ayat 245 kan? 245 hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Surah Al-Baqarah ayat 246 ke? 245. Taib. 245 ya. Qaluhu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man dzal ladzi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Terjemahan makna ayat, man dzal ladzi yuqridu Allah, siapakah yang mau yuqridu, memberi pinjaman kepada Allah, qardan hasana, pinjaman yang baik, yakni menafkahkan harta di jalan Allah, fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah, maka Allah akan melipat gandakan pembayaran kepadanya dengan berlipat kali ganda yang banyak. Wallahu yaqbidu, dan Allah yaqbidu ay yaqdiru, ya, menyempitkan, wa yabsutu ay yuwassi', melapangkan rezeki, wa ilaihi turja'un, dan kepadanya lah kamu dikembalikan. Hadirin hadirat, antara sebab satu kaum itu musnah, hancur atau hilang ialah kerana dua sifat, iaitu al-jubnu wal bukhlu. Al-jubn maknanya pengecut, dan wal bukhlu bermakna bakhil. Lawan al-jubnu ialah asy-syaja'ah, berani. Kemudian berlawanan dengan al-bukhlu ialah al-infaq. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala menyeru melalui firman-Nya ayat 244 ini, walaupun ayatnya dia macam informasi datar je ayatnya, tapi ia berisi hathun ala, maknanya encouragement, bermakna dorongan. Okay. Al-hathu ala bermakna mendorong, ataupun ad-da'wah ila, mengajak, menyeru. Lawan al-jubnu tadi ialah asy-syaja'ah, keberanian. Yang dimaksud berani di sini ialah jihad fi sabilillah yang disebut dalam ayat 244. Kemudian berlawan pada al-bukhlu ialah al-badlu wal infaq, mengeluarkan harta, membelanjakan harta. Oleh itu Allah berfirman, man dzal ladzi yuqridu Allah qardan hasana. Sebenarnya di sebalik ayat ini Allah menyeru orang-orang mukminin untuk menginfakkan harta mereka fi sabilillah. Untuk melaksanakan ayat 244, ia perlu pada belanja yang banyak, menyediakan tentera, merekrut tentera, melatih tentera, ada camp, ada alat untuk latihan, ada senjata, ada strategi, apalagi di zaman kita. Maka ia perlu kepada al-badlu wal infaq, mengeluarkan harta dan membelanjakan harta yang banyak. Oleh itu dalam ayat 245 Allah menyeru orang-orang mukminin
untuk dapat melaksanakan ayat 244 mesti tiap-tiap orang ada keinginan untuk menginfakkan harta mereka pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka menyeru mereka itu Allah menyebut di sini qardan yuqridu, meminjamkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yuqridu, memberi pinjaman kepada Allah. Seakan-akan seolah-olah Allah itu miskin. Sebenarnya tidak. Sini dalam rangka menyeru ada contoh yang terbaik bagi kita dalam melaksanakan ayat ini, yaitu di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Antara lain ialah apa yang dibelanjakan, diinfakkan oleh Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu dalam perang Tabuk, di mana ketika itu sedang krisis ekonomi, dan seluruh perbelanjaan peperangan itu disponsor oleh Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kemudian kisah Abu Dahdah Ibnu Abi Hatim meriwayatkan sebuah hadis daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Dia berkata, semasa ayat ini turun dan dibacakan oleh Rasul, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana, maka seorang sahabat yang namanya Abu Ad-Dahdah Al-Ansari, seorang Ansar, dia segera mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam dan berkata, ya Rasulullah, inna Allah ta'ala yuridu minna al-qard. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menginginkan kami untuk memberi pinjaman, qardan hasana di sini. Lalu Nabi kata, qala na'am, ya, memang benar. Lalu kata Abu Dahdah, ya Rasulullah, bentangkanlah tangan anda kepada saya. Kemudian Nabi pun segera membentangkannya dan Abu Dahdah memegang tangan baginda sallallahu alaihi wasallam, lalu berkata, dia kata, ana aqradtu rabbi azza wa jalla bustani hadha. Sungguhnya saya, ya Rasulullah, hendak atau ingin meminjamkan harta saya berupa bustan, berupa dusun atau kebun-kebun untuk Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kebun itu ada 600 nakhlah, 600 pokok kurma, dan di dalamnya juga ada rumah dan keluarga dia, yaitu Ummu Dahdah dan juga keluarganya. Lalu segera Abu Dahdah mendatangi keluarganya dan menyeru istrinya, wahai Ummu Dahdah, keluarlah. Kalau diseru oleh suaminya tadi, Abu Dahdah, maka kata istrinya, labbaik, ya, ada apa? Keluarlah kamu daripada kebun ini, kerana aku telah meminjamkan kebun ini kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikeluarkan istrinya dan keluarganya, lalu dia pinjamkan kepada Allah. Itu kehebatan para sahabat. Dan istrinya tidak pula istrinya yakni mengamuk mengeluh, ataupun dia kata, tunggu, I will call my lawyer, okay, untuk buat su whatever. Tidak. Subhanallahil karim. Inilah kehebatan para sahabat. Mereka tidak hanya membaca Al-Quran, tapi langsung mempraktikkan. Datang ke generasi kita, generasi Safwan, cakap saja, na'udzubillah min dzalik, baca ayat ini, tapi bila disebut qardan hasana, na'udzubillah, jubun datang, bukhul datang. Padahal sesiapa yang meminjamkan hartanya kepada Allah, fayadha'ifahu lahu ad'afan katsirah, pasti Allah akan memperlipat gandakan sebanyak-banyaknya. Subhanallahil karim. Sebagaimana di dalam Al-Baqarah 261 yang pernah kita baca. Inilah antara bukti
firman Allah fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah dalam 261 surah Al-Baqarah. Allah berfirman, mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Subhanallah. Allah akan memberikan ganjarannya berlipat kali ganda, kerana walillahi mulkus samawati wal ard, segala apa yang ada di langit dan di bumi adalah milik Allah. Walillahi khazainus samawati wal ard, dan milik Allah lah khazain, perbendaharaan harta yang ada di langit dan di bumi. Dan Allah lah yang memberi rezeki kepada hamba-hambanya. Oleh itu, fa'anfiqu, infakkanlah harta kita menurut kemampuan kita masing-masing, dan jangan peduli tentang pandangan syaitan yang kononnya apabila kita hendak menginfakkan harta pada jalan Allah, maka syaitan datang dan memberi nasihat, nanti kamu lama-kelamaan akan jatuh miskin, kamu akan bankrupt. Maka jangan pedulikan pandangan syaitan, kerana Allahu war-razzaq, Allah lah ar-razzaq, Allah yang maha pemberi rezeki. Dan Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah yang akan melapangkan atau menyempitkan rezeki seseorang, dilapangkan dan disempitkan rezeki itu ada pada kuasa Allah subhanahu wa ta'ala, berdasarkan pada hikmah yang telah ditetapkannya. Maka oleh itu, janganlah kita ada penyakit pada diri kita, iaitu bukhl, kedekut. Infakkanlah sebahagian dari harta yang Allah rezekikan kepada kita bagi mendapat gantian, bayaran yang lebih banyak yang Allah sediakan untuk sesiapa yang suka meminjamkan hartanya pada jalan-jalan Allah subhanahu wa ta'ala, sama ada di dunia ataupun di akhirat ini. Dalam satu khabar juga disebutkan bahawa an-nafaqatu fi sabilillah tudha'af ila 700 dhi'fin wa akthar. Membelanjakan harta pada jalan Allah akan dilipat gandakan hingga 700 lipat kali ganda, bahkan lebih daripada itu. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam juga ada menyatakan, menurut riwayat dari Anas bin Malik yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah di dalam kitab sunannya, katanya Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ra'aitu lailatan usriya bi ala babil jannah maktuba, ketika aku dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, diperlihatkan kepadaku pada malam itu, pada pintu syurga ada tercatat, as-sadaqatu bi'ashri amthaliha, sedekah akan dilipat gandakan oleh Allah pahalanya menjadi 10 lipat kali ganda. Sementara wal qardu bi thamaniyati asyara, sementara peminjaman harta kepada Allah lipat gandakan menjadi 18. Faqultu li Jibril, lalu aku bertanya kepada Jibril, kenapa al-qard lebih utama daripada sedekah? Qala li anna sa'il yas'al wa 'indahu, kerana orang yang meminta selalu meminta apa yang ada pada dirinya. Wal mustaqrid, kalau orang yang meminjamkan, kalau sedekah ni kadang-kadang orang memberi sedekah kerana orang lain minta. Adalah orang yang memerlukan datang kepada si fulan, lalu si fulan tu memberi sedekah. Maknanya kalau tidaklah ada mungkin orang datang meminta bantuan, dia mungkin tidak bersedekah. Sementara orang yang memberikan istiqrad, pinjaman, dia tanpa menunggu ada orang yang datang memintanya, dan dia akan memberi kepada sesiapa yang memerlukan. Dia tidak akan memberikan pinjaman kecuali kepada yang memerlukan. Kadang-kadang orang memberi pinjaman dia pun
tidak tidak terfikir untuk misalnya mendapat kembalian yang lebih. Jadi kerana dia khalis lillahi ta'ala, soalnya itu istiqrad, dia lebih banyak pahalanya pada sisi Allah daripada orang yang bersedekah. So inilah dia makna ayat 245, itu qardan hasana, yang dimaksudkan ikhlas lillahi ta'ala, fa yudha'ifahu lahu ad'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Kalimah wallahu yaqbidu wa yabsutu ini ada hubung kait dengan akidah, supaya kita benar-benar percaya kepada Allah dengan kepercayaan yang solid, agar jangan kedekut, jangan pula terfikir bila diinfakkan harta itu pada jalan Allah atau selalu diberikan bantuan kepada orang lain, mungkin lama kelamaan akan jatuh miskin. Sebenarnya ialah Allah lah Ar-Razzaq, dialah yang memberi rezeki, dia yang yaqbidu, dia yang yabsutu. Allah lah yang memberikan rezeki itu, sama ada Allah akan yang menyempitkan rezeki seorang ataupun akan melapangkannya, memberi banyak. Itu biyadillah, pada tangan Allah Subhanahu wa taala. Dia yang maha berkuasa. Dan tentu Allah maha mengetahui siapa yang akan disempitkan atau dilapangkan rezekinya. Dan bagi Allah Subhanahu wa taala, ketika ia menyempitkan atau melapangkan rezeki seorang, berdasarkan kepada ilmu dan hikmahnya yang amat sangat luas. So, rezeki ada pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang diberi lebih, itu sebetulnya ibtila dari Allah Subhanahu wa taala. Satu bala min Allah, seperti mana kita pernah dan selalu merujuk kisah Sulaiman bin Daud ketika diduga oleh Allah, dia mengatakan hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru. 27-40 itu Sementara bagi orang yang miskin pun Allah tengah menduga orang itu, apakah dia sabar dengan dugaan itu atau sebaliknya. Nah, bagi orang mukmin tidak ada padanya sifat bukhal ataupun kedekut. Dia selalu ingin menginfakkan hartanya fi sabilillah, sebab dia tahu bahawa ketika ia menginfakkan hartanya fi sabilillah, sebenarnya ia sedang membuat pelaburan di dunia dan juga di akhirat. Di dunia Allah akan menggantikan dengan sesuatu yang lebih baik dari apa yang dibelanjakannya pada jalan Allah, dan di akhirat sudah pasti harta itu akan mendapat pahala yang begitu banyak pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Terlalu banyak dalam ayat Al-Quranul Karim galakkan dan anjuran dari Allah untuk menginfakkan harta pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Pada diri manusia memang ada karakter bakhil pada diri manusia itu ada karakter negatif. Kemudian selalu takut kekurangan jika ia misalnya dibelanjakan atau diinfakkan. Nah, bagi orang mukmin, kerana dia beriman kepada Allah sebagai Ar-Razzaq, Allah yang yaqbidu wa yabsutu, dia tak kisah semuanya itu. Ada peluang saja dia akan merubut peluang itu untuk menginfakkan sebagian rezeki yang Allah berikan kepadanya. Dan dia yakin ketika memberikannya bahawa Allah akan melipat gandakan, baik di dunia ataupun di akhirat nanti. Soalnya itu di hujung ayat wa ilaihi turja'un, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, dan kepadanya lah kamu dikembalikan. Ya, pasti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh itu, semasa kamu hendak kembali kepada Allah, sediakan berbagai persediaan atau bekalan demi kebahagiaan kamu di sana. Wa anfiqu, rujuk surah 63 ayat yang ke-10. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Itu ayatnya. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sehinggalah hujung ayat. Fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib
fa asaddaq wa akum minas salihin. Dan ayat yang ke-10, wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Jangan kedekut, infakkan itu. Sebagian min ma, bukan semua. Okay, min ma. Kemudian dalam surah 28 ayat 77. Surah 28 ayat 77. Allah Ta'ala bismillahirrahmanirrahim wabtaghi fima atakallahu daral akhirah ila akhiril ayat. Wabtaghi, dan carilah oleh kamu, fima atakallahu daral akhirah, kebahagiaan kehidupan di akhirat melalui apa-apa yang telah Allah anugerahkan kepadamu, antara lain berupa harta. Nah, jadikanlah harta yang ada pada kita sebagiannya untuk membuat pelaburan di bank of akhirat. Belilah saham akhirat. Dia pelaburannya 700%, bahkan lebih dari itu. So tidak ada alasan bagi kita untuk kedekut sebenarnya. Selalu kita ingatkan diri kita, yang kita makan pasti kita buang, yang kita pakai pasti ia reput. Yang kita belanjakan pada jalan Allah, itulah rezeki kamu yang sebenarnya. So bandingkan antara yang kita makan berapa, yang kita pakai berapa, lalu yang kita infakkan pada jalan Allah berapa. Seharusnya kita rasa malu jika apa yang kita makan, yang kita pakai lebih banyak daripada yang kita infakkan fi sabilillah. Subhanallahil karim. Mudah-mudahan Allah memberi juga kesempatan pada kita untuk memasuki bulan Ramadan Al-Mubarak, bulan yang diistimewakan oleh Allah. Antara lain, mengeluarkan sedekah akan berlipat kali ganda. Allah saja yang mengetahui berapa lebih daripada 700 itu. Bulan Ramadan Al-Mubarak ini, segala kebaikan akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu kita rebut peluang itu. Kurangi belanja, kurangi juadah, tingkatkan ibadah. Dan tambah sedekah. Itu pada bulan Ramadan. Coba budget anda sekarang yang sudah ambil kira ni berapa ribu untuk sebulan tu, coba kurangi. Di samping itu, coba berapa yang akan saya infakkan fi sabilillah pada bulan Ramadan ini. Sekedar sebuah info, ini sebuah info bukan iklan ini. Saya baru dapat, mungkin tak tahu ni dapat atau tidak, dari Medan, dari Ulul Albab ya. Dia orang emailkan ke saya, senyum 1000 du'afa. Judulnya ni. Package buka puasa. Satu package hanya RM20,000, bukan ringgit. Yang ni hanya sekitar RM8,5 lah. Okey, untuk package berpuasa. Isi package itu nasi kotak, minuman dan buah-buahan, operasional, infak pendirian, rumah sehat sahabat, klinik kesehatan du'afa. Itu hanya satu kepala setiap, atau mungkin setiap hari di sini, setiap buka puasa ya. Kemudian sini package untuk hari raya RM50,000, which is $20 less than 20. Isinya satu kain sarung, gula, mentega, minyak goreng, kemudian operasional, infak pendirian dan rumah sehat sahabat. Akan disalurkan ke 5 daerah atau 5 kota. Okay. So ini antara lain lah. Kalau siapa yang nak ini bolehlah ditengok di ululalbab.com. Saya ada alamatnya di sini. So kalau nak lah, ini sebagai satu iklan saja. Ramadan yang akan datang, mari kita rebut menurut kemampuan kita ya. Kita kurangi lah. Taib itu dia ayat yang ke-245, encouragement dari Allah untuk menginfakkan harta fi sabilillah.
Kemudian kita baca ayat berikutnya 246 Kita baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Silakan. Alam tara ilal mala'i min bani Israil min ba'di Musa إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم Terjemahan makna ayat. Alam tara, apakah kamu tidak memperhatikan ilal mala'. Al-mala' bermakna ketua-ketua, pemuka-pemuka atau tokoh-tokoh min Bani Israel, tokoh-tokoh dari Bani Israel min ba'di Musa, sesudah Nabi Musa alaihissalam. Idh qalu li nabiyyin lahum,
Iaitu ketika mereka berkata kepada seorang nabi mereka, ib'ath lana malika nuqatil fi sabilillah, angkatlah untuk kami seorang raja supaya kami berperang di bawah pimpinannya di jalan Allah. Qala, nabi mereka menjawab, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla taqatilu, mungkin sekali jika kamu nanti diwajibkan berperang, kamu tidak akan berperang. Qalu, mereka menjawab, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina, mengapa kami tidak mau berperang di jalan Allah, padahal sesungguhnya kami telah ukhrijna, diusir dari min diyarina, dari kampung halaman kami, wa abnaina, dan anak-anak kami. Falamma kutiba alaihimul qital, maka apabila perang itu diwajibkan ke atas mereka, apa yang berlaku? Tawallau, maka mereka pun berpaling. Illa qalilan minhum, kecuali hanya beberapa orang sahaja di antara mereka. Wallahu, dan Allah alim, maha mengetahui bil zalimin, orang-orang yang zalim. Wa qala lahum nabiyyuhum, nabi mereka mengatakan kepada mereka, innallaha qad ba'atha lakum taluta malika, sesungguhnya Allah telah mengangkat Talut menjadi raja kamu. Qalu, mereka menjawab, anna yakunu lahul mulku alaina, bagaimana Talut memerintah kami, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, padahal kami lebih berhak mengendalikan pemerintahan daripadanya. Walam yu'ta sa'atan minal mal, sedang dia pun bukan orang kaya, dia orang miskin, dia tidak diberi kekayaan yang banyak oleh Allah. Qala, nabi mereka berkata, innallaha astafahu alaikum, sesungguhnya Allah telah memilihnya menjadi raja kamu, wazadahu, dan Allah menganugerahinya bastatan fil ilmi wal jismi, dianugerahkan oleh Allah keluasan ilmu dan tubuh badan yang sehat, yang perkasa. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, dan Allah memberikan pemerintahan kepada siapa yang dikehendakinya. Wallahu wasi'un alim, dan Allah maha luas pemberiannya lagi maha mengetahui. So ini ayat ini sebagai penutup di dalam surah Al-Baqarah tentang kisah Bani Israel. Dan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia satu dalil yang nyata tentang kebenaran risalahnya. Nabi ini tidak mengetahui tentang kisah orang Israel kecuali apa yang dia dengar dari ulama Bani Israel di Madinah. Allah mendedahkan kisah ini kepada Rasul sebagai bukti tentang kebenaran kerasulannya. Karena Muhammad SAW seorang yang ummi. Sebelum ia menjadi Rasul, dia tidak tahu apa-apa. Dia tidak pernah membaca buku, dia tak pernah belajar sejarah, tak tahu apa-apa. Tapi Allah mewahyukan ayat ini kepada Rasul, kisah salah satu kaum di kalangan kaum Bani Israel yang pernah berlaku dahulu. Dan ini, kisah ini adalah wahyu yang diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah Asy-Syura ayat 52 itu Allah ada menyebut di situ, bismillahirrahmanirrahim, surah 42 ayat 52, wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Next sebut itu yang kita nak rujuk sebagai dalil. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Ma kunta tadri, dahulu kamu wahai Muhammad, maknanya sebelum
diangkat oleh Allah menjadi rasul, ma kunta tadri, kamu tidak tahu mal kitab, apa itu kitab, walal iman, dan apa itu iman. Antara isi kandungan Alkitab ialah kisah umat terdahulu. Nah, ketika Allah berfirman di sini dalam surah Al-Baqarah 246, sekelompok Bani Israel yang pernah berlaku dahulu setelah kerasulan Musa alaihissalam. So, dari mana dia tahu? Melalui wahyu. Ketika wahyu ini turun, ia menjadi bukti yang nyata tentang kebenaran kerasulannya. Wahyu Al-Quran ini menjadi salah satu di antara bukti kebenaran kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian hubung kait ayat ini dengan ayat sebelumnya. Pada ayat sebelumnya Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan tentang tasyri'ul qital, pensyariatan peperangan dalam syariat Allah Subhanahu wa taala, dan juga hikmah disyariatkan al-qital, peperangan itu. Antara lain ialah untuk menjaga dan memelihara kebenaran, untuk menegakkan kalimatul haq di atas muka bumi ini, dan bagi menjaga kemuliaan umat. Di sini Allah menjelaskan kepada kita sedikit tentang kisah kaum di kalangan Bani Israel, dan telah mereka itu diusir dari kampung halaman mereka, bahkan ada di antara mereka yang ditawan, termasuk juga diusir dari anak-anak mereka dengan cara paksa. Okay. Dan kisah ini akan menjelaskan kepada kita realiti bahawa ada di antara manusia yang jubun, yang pengecut, penakut. Okay. Nah, pernah berlaku pada umat terdahulu kisah tentang orang-orang yang pengecut. Okay. Dan di sini Allah Subhanahu wa taala bertanya, hamzah istifham kepada Rasul, alam tara ilal mala'i min bani Israel min ba'di Musa. Ya. Belum sampai ke ilmu kepada kamu wahai Muhammad kisah jamaah atau kelompok di antara Bani Israel setelah kerasulan Musa alaihissalam. Min ba'di Musa, ini berlaku pada zaman Nabi Allah Dawud dan Sulaiman alaihissalam. Al-mala' bermakna as-sadah, yakni pemimpin atau tokoh-tokoh. Jadi tidak disebutkan penduduk di tempat itu berapa puluh ribu atau ratus ribu. Selalu Allah menyebut al-mala', tokoh-tokohnya. Jadi yang kadang-kadang yang terkena penyakit pengecut itu para mala', ya, pengecut. Dan umumnya mereka ni punya kedudukan, punya pengaruh, dan punya harta. Tapi mereka punya sifat pengecut, penakut. Umumnya begitu ya, sehingga hari ini umumnya seperti itu. Orang yang ada pangkat, yang ada harta, disebut saja jihad, mereka terus jadi penakut. Sebut saja infak fi sabilillah, lagi pengecut dia. Okay, lagi kecut. Okay. Nah, itu orang disebut al-mala'. Okay, al-mala'u. Saya tak tahu bahasa Melayu malaun itu apakah diambil dari sini, saya pun tak tahu. Okay. Kalau pakai hamzah al-mala'u, kalau pakai ain tentu mal'un. Okay, yang dilaknat. Sini pakai hamzah al-mala'u. Dan di dalam Al-Quran selalunya disebut al-mala' ini merujuk pada tokoh masyarakat di satu tempat. Umumnya mereka itu menjadi penentang kebenaran. Mereka akan menggunakan pangkat, pengaruh dan harta mereka untuk menghalangi orang ramai dari memahami kebenaran, atau untuk memerangi kebenaran itu sendiri,
ataupun untuk menyekat maranya perjalanan dakwah kebenaran itu. Al-mala' di dalam Al-Quran mostly orang-orang yang mal'un, yang dikutuk oleh Allah. Orang ramai itu ikut sajalah kepada orang yang punya pengaruh dan pangkat. Manusia itu seperti itu sehingga hari ini. Maka dalam bahasa kita pun ada disebut, kalau hendakkan anaknya, tekal siapa dahulu? Atuknya kan? Bukan atuknya, bapaknya tekal dahulu. Itu dalam bahasa kita begitu. Orang ramai itu ikut sajalah apa kata pemimpin di mana-mana sehingga hari ini, ya. Anda sedang melihat realiti ini. Disebut al-mala min Bani Israel, maknanya bukan seluruh Bani Israel, okay, sebagai salah satu di antara kaum atau kelompok, jamaah dari Bani Israel, setelah Nabi Musa alaihissalam dan pada zaman Nabi Allah Dawud alaihissalam. Idh qalu li nabiyyin lahum, ketika mereka berkata kepada nabi, seorang nabi di antara mereka. Nabinya nabi apa namanya? Nabi apa? Samuel apa? Sad mim waw ya lam. Apa? Samuel, bukan Syamil. Samuel, ya. Samuel ke ataupun Samuel. Itu seorang nabi di kalangan mereka. Baik. Nabiyyin lahum, seorang nabi, dia bukan rasul. Nabi hanya kedudukannya sebagai pemimpin umat, hanya sebagai alim untuk membimbing umat pada jalan yang benar. Samuel, ya, nama nabi itu. Qalu li nabiyyin lahum ib'ats lana malikan nuqatil fi sabilillah. Oh, semangat nampaknya nih, ya. Pilihlah di antara kami seorang pemimpin. Angkatlah untuk kami seorang pemimpin atau raja, supaya kami berperang di bawah kepimpinan di jalan Allah. Kepada Nabi mereka, coba pilih, angkat di antara kami untuk menjadi pemimpin, bagi memimpin kami dalam peperangan ini. Kami ingin mengusir, kita ingin mengusir musuh-musuh kita yang telah merampas hak kita, telah merampas tanah air kita, tengah mengusir dan menangkap kita dengan paksa. Begitu juga telah memisahkan kita dari keluarga dan anak-anak. Ini ada musuh yang telah mengusir mereka, telah mengambil harta mereka, seperti sekarang yang berlaku di Palestina, ya. Orang Israel hari ini seenaknya saja mereka mengambil harta milik orang Palestina. Kalaupun ada tuan rumahnya, mereka masuk ke dalam, diikatnya, diusirnya semuanya. Lalu mereka pacak, itu milik kami. Hari ini sedang berlaku. Dan mengusir musuh yang telah merampas harta milik seseorang, itu termasuk fi sabilillah. Mempertahankan diri, hak, harta keluarga termasuk fi sabilillah. Oleh itu dia kata nuqatil fi sabilillah, mereka berkata di sini. Nuqatil fi sabilillah. Ya, banyak sabil Allah ni banyak. Bukan hanya bermakna al-qital, memerangi orang-orang kufar. Termasuk mengambil kembali harta yang dirampas oleh orang lain, termasuk al-qital fi sabilillah. Di dalam surah An-Nisa itu ada, ya. Anda rujuk dalam surah yang keempat, ayat yang ke-84, surah An-Nisa. Allah Subhanahu wa taala berfirman di sini, faqatil fi sabilillah. Ini surah 4 ayat 84. Faqatil fi sabilillah, maka berperanglah kamu pada jalan Allah Subhanahu wa taala.
Okay. Banyak istilah muqatalah ni. Demikian juga dalam surah Ali Imran, rujuk surah ketiga ayat 167. Surah 3 167. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Waliya'lamal ladzina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah awidfa'u. Dan supaya Allah mengetahui siapa orang yang munafik, kepada mereka dikatakan, marilah berperang di jalan Allah atau pertahankanlah dirimu. Mempertahankan diri termasuk fi sabilillah. Maka itu barang siapa yang mati ketika mempertahankan dirinya, fahuwa fi sabilillah. Barang siapa yang terkorban karena mempertahankan keluarganya, fahuwa fi sabilillah. Barang siapa yang juga mati karena sebab mempertahankan hartanya, fahuwa fi sabilillah. Sabil Allah, itu pun termasuk fi sabilillah. Jadi itu pada surah Al-Baqarah 246 ini, mereka berkata, ib'ats lana malikan nuqatil fi sabilillah. Kemudian apa respon Nabi mereka? Qala, Nabi itu berkata, hal asaitu min kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Jadi Nabi ini sudah punya pengalaman dan dia tahu karakter mereka. Karakter mereka ni hanya semangat, tapi sebenarnya bacul, jubun. Kamu ni sekarang memang nampak semangat, nak minta aku angkat salah seorang untuk menjadi pemimpin kamu peperangan fisabilillah, berperang fisabilillah. Aku bimbang, sekiranya Allah wajibkan jihad ini, berperang ini ke atas kamu, nanti kamu akan mengingkari perintah itu. Padahal siapa yang mengingkari perintah Allah, tentu ia dosa. Faqad dhalla dhalalan mubina. Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. So kata Nabi ini, aku bimbang nanti kamu akan mengingkari perintah Allah. Apa jawaban mereka? Yang penuh semangat mereka kata, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Itu semangat saja. Dia kata, why not? Kenapa kami tidak akan? Mengapa kami tidak mau berperang di jalan Allah? Padahal kami, sesungguhnya kami telah diusir dari kampung halaman kami dan juga daripada anak-anak kami. Semangat nak mempertahankan tanah air, keluarga, dan ingin jumpa dengan anak, dipisahkan dari keluarganya. Ini kisah orang yang jubun. Tengok selanjutnya. Maka falamma kutiba alaihimul qital, apabila Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan ke atas mereka al-qital, seperti mana yang mereka minta tadi itu, apa yang berlaku? Tawallau, takhallafu, akhirnya mereka berpaling, menyalahi kata-kata mereka sendiri, janji mereka. Okey, mereka berpaling daripada jihad dan wajabanu jubun, mereka pengecut dan mengingkari. Tadi minta sangat kan? Okey, tadi bukan main semangat nak minta dipilih pemimpin untuk berperang fi sabilillah. Bila Allah telah tetapkan, kecut pula mereka. Kemudian apa yang berlaku? Tawallau illa qalila minhum. Majoriti mereka cakap tak serupa bikin, penakut, pengecut, kecuali sedikit saja di antara mereka. Wallahu alimun bil zalimin. Baik. Nah, so apa di sini antara pengajarannya? Ini adalah bukti nyata dari golongan manusia yang pengecut.
Nah, umat ini, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah membaca kisah ini, agar mereka menjadikan kisah ini sebagai sempadan. Jangan ada di kalangan umat Muhammad SAW punya karakter seperti mana kelompok atau golongan Bani Israel. Pengecut mereka, kena hubbud dunia yang keterlaluan. Tidak ada semangat juang untuk mempertahankan hatta diri sendiri atau keluarga ataupun tanah air ataupun harta. Sebagaimana pula untuk berjihad memerangi kufar, orang-orang yang menjadi musuh terhadap Islam. Jadi umat ini melalui kisah ini didorong oleh Allah supaya menjadi orang-orang yang syuja', yang berani. Dan bahkan jihad fi sabilillah merupakan salah satu di antara jalan bagi mendekatkan diri seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi menyebut jihad itu sebagai sinamul Islam, hujung tombak Islam adalah jihad fi sabilillah. Tanpa jihad Islam tidak akan ke mana. Dia mesti ada orang yang mempertahankan, tidak hanya sekedar menyebarkan Islam, mengajar Islam, tapi harus ada sekelompok umat ini menjadi mujahidin fi sabilillah. Jadi umat ini supaya ada pada jiwa dan diri mereka menginginkan untuk menjadi mujahid dan berusaha untuk beristishhad. Istishhad maknanya usaha untuk mencari syahadah, arti syahid fi sabilillah, of course, pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab Riyadhus Shalihin Anda boleh rujuk puluhan hadis dalam bab jihad, lebih dari 30 hadis. Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan galakkan kepada kita tentang apa itu jihad, bagaimana cara berjihad, apa bekalan yang perlu disediakan oleh seorang mujahid, bagi mereka yang tidak mampu apa yang patut mereka buat, dan sebagainya. Anda boleh rujuk juz yang kedua dalam kitab Riyadhus Shalihin di bawah kitabul jihad, fadilat jihad. Jadi ini pengajarannya. Kemudian yang keduanya, pengajaran yang kedua, kenapa kaum min Bani Israel ini hanya sekedar semangat bila diwajibkan mereka tanawai, ya, mereka berpaling. Nah, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan meniru sikap itu. Itu menggambarkan iman mereka itu tidak solid, masih goyah. Mereka lebih pentingkan survival mereka daripada mencari kemuliaan atau mempertahankan kemuliaan sebagai orang-orang mukminin. Maka seorang mukmin mesti antara cakap dan perbuatan itu mesti sama, ya, dan mesti tunduk dan patuh pada apa saja yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan punya pilihan sendiri setelah sesuatu itu ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Ataupun dalam bahasa ringkasnya, kesan daripada iman ialah as-sam'u wa ta'ah, mendengar dan mentaati. Jangan meniru kelompok Bani Israel seperti ini. Kemudian yang keduanya atau poin berikutnya pengajarannya, jangan sekali-kali menyalahi ketetapan Rasul atau apa yang disampaikan oleh Rasul. Rasul mereka, Nabi mereka mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan kepada mereka al-qital fi sabilillah. Bersedialah kamu seperti kamu yang kamu minta tadi. Tapi kemudian mereka tawallau. Antaranya mereka telah melakukan sesuatu yang menyalahi perintah Rasul. Dan umat ini jangan meniru sikap itu. Allah Subhanahu wa taala memberikan amaran kepada umat ini. Antara lain dalam surah 24 ayat 63, di tengah-tengah ayat tersebut Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim,
falyahdharil ladzina yakhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Dalam surah An-Nur ayat yang ke-63, di tengah-tengah ayat. Surah An-Nur ayat 63 mula dari kalimah falyahdhar. Ada tak? Falyahdharil ladzina yakhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Itu satu warning, very strict warning dari Allah kepada sesiapa saja yang menyalahi, yakhalifuna an amrihi, menyalahi ketetapan dan perintah Rasul, akan ditimpa, akan berlaku, akan menimpa ke mereka dua perkara. Mereka akan ditimpa dua perkara. Yang pertama, antusibahum fitnatun, atau yang keduanya, au yusibahum adzabun alim, wal iyad billah. Awas, jangan sekali-kali umat ini mengambil tindakan yang menyalahi apa yang telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga dalam surah 4 ayat 115. It's another warning dari Allah kepada umat ini. An-Nisa 115. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, na'udzubillah, wa sa'at masira. Itu peringatan yang keras sekali dari Allah. Barang siapa yang menentang Rasul sallallahu alaihi wasallam, termasuk menentang itu apa? Melakukan sesuatu yang menyalahi perintah Rasul atau mengetepikan apa yang telah ditetapkan oleh Rasul, seperti kisah Bani Israel ini. Yushaqiqir Rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda, setelah jelas baginya kebenaran. Ada datang hadis Rasul, haditsun sahih diriwayatkan oleh fulan dan fulan, dia tetap saja mengingkarinya. Keduanya, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, dan orang itu mengikuti jalan yang bukan jalan para sahabat. Sabilul mu'minin ay, kata menurut Abdullah bin Abbas, ay sabilus sahabah, terutama al-khulafa ar-rasyidun al-mahdiyun sallallahu. Maka nuwallihi ma tawalla wa nusrihi jahannam wa sa'at masira, na'udzubillah. Waspada dan hati-hati. Dan dalam surah 33 selalu juga ayat ini kita rujuk, ayat 36, surah 33 ayat 36. Qala Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kemudian pengajaran keempat dari ayat 246 ini, selalunya yang mentaati para rasul ini jumlahnya sedikit. Okay. Orang yang tunduk patuh taat kepada Allah dan Rasul itu jumlahnya sedikit, minority, sepanjang sejarah manusia hingga hari ini, sehingga akhir zaman. Kalau sekedar sebuah ilustrasi, penduduk dunia ada berapa bilion hari ini? 5 ke bilion, 6 ya, 6 bilion penduduk dunia. Umat Islam ada berapa? 1.5 atau 1.6 bilion. Maknanya minority kan, dibandingkan dengan yang lain. Non muslim lebih ramai. Dari 1.5 bilion umat Islam yang benar-benar solid imannya, tunduk patuh kepada Allah, berapa? Yang pasti banyak atau sedikit? Pasti lebih sedikit. Qalilan. Orang yang benar-benar komited dengan agama sangat sedikit. Kemudian orang yang berani untuk berjihad dan berinfak lagi qalil. Aqallu qalila. Lagi qalil. Jadi dalam Al-Quran kalau disebut qalil, itu merujuk pada orang-orang yang berkualiti. Itu kebanyakan manusia ya, na'udzubillah, kita dari termasuk golongan ini,
Kebanyakan manusia itu akan menjadi atau calon penghuni neraka jahanam. Kebanyakan manusia. Walaqad zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi. Itu dalam surah 7 ayat 179 jelas sekali. Na'udzubillah min dzalik. Ya Allah, jangan Engkau masukkan kami ke dalam kelompok itu. Dan masukkanlah kami dalam kelompok yang qalil, yang sedikit. Nah. Yes, memang akan selalu sedikit. Orang yang committed pada agama sangat sedikit. Baik. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran. Ada kalimat katsiran, bukan qalilan. Pasti, sungguh pasti akan kami penuhi neraka jahanam oleh kebanyakan minal jinni wal insi, golongan jin dan manusia, most of them. Macam mana, apa kriterianya? Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Itu kriterianya. Jadi realiti ini kita lihatlah, nampak. Na'udzubillah. Dari 1.5 tadi bilion umat Islam, berapa persen saja yang benar-benar committed? Kita di Malaysia Muslim berapa million? Around 10 or 15 million. Okay, yang benar-benar Muslim mukmin berapa peratus? Berapa peratus saja, terlalu kecil, qalil. Setelah itu usahakan diri kita masuk dalam kelompok aqalliyah, minority. Menurut Quranic terminology, menurut Quran, standar Al-Quran, aqalliyah di sini. Dan merujuk kepada orang yang benar-benar committed terhadap agama, yang aqalliyah. Jadi ini pengajarannya. Okey, falamma kutiba alaihimul qital tawallaw illa qalilan minhum. Dan qalilan minhum ini orang yang syuja', orang yang ta'i', yang berani dan taat, tunduk patuh pada ketetapan Allah dan Rasul-Nya. Benar-benar mukmin yang qalil ini, dan keimanan mereka diperakui oleh Allah. Allah menafikan adanya iman pada seseorang melainkan jika mereka memenuhi 3 syarat yang pernah kita baca dahulu. Apa syarat yang pertama? Ingat tak? Lupa lagi ke ayat. Selalu kita rujuk ya. Surah 4 ayat 65 itu. Ya, sudah. Selalu itu tidak dikatakan orang itu mukmin melainkan jika mereka memenuhi 3 syarat. Nah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fala wa rabbika la yu'minun hatta, yang pertama, yuhakkimuka fima syajara bainahum. Kedua, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Yang ketiga, wa yusallimu taslima. 3 syarat. Jika ada, dia mukmin. Jika tak ada, mungkin tidak ada iman lah pada diri orang itu. Kerana Allah bersumpah dengan dirinya yang mulia itu, yang maha mulia. Fala wa rabbika, maka demi Rabbmu ya Muhammad, hakikatnya mereka bukan orang yang beriman sehingga mereka memenuhi 3 syarat. Berat ini ya. Maka kita masing-masing harus tepuk dada tanya iman lah. Adakah kita mengikuti atau tidak arahan-arahan ini? Terlalu ramai orang yang tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di hujung ayat 6. Iya. Iya, hari ini tidak ada, ataupun jarang sekali kita mendengar. Kalau kita dispute among us, adakah kita refer kepada Al-Quran dan Sunnah? Menjadikan Rasul sebagai hakim itu maksudnya apa? Mentatbiq.
mengaplikasikan, meletakkan Quran dan Sunnah sebagai reference, sebagai rujukan dalam hal apa saja. Kita lari ke situ. Di antara kita sekarang kalau kita berbahala pun jarang kita merujuk ke situ. Okey, hatta among of ulama sekalipun jarang merujuk ke situ. Apalagi la'immatun nas yuhakkimuka fi ma syajara bainahum. Dahulu tu para sahabat bertahkim langsung kepada Rasul. Bila mereka dispute among them, okey, kita jumpa Rasul. Direct ya, mereka langsung kepada Nabi dan minta keputusan. Kalau itu bila Nabi sudah memberi keputusan, maka yang kedua apa? Tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Nah, bagi kita sekarang bila sudah ada dalil dalam Quran dan Sunnah, kita mesti mengatakan sami'na wa ata'na. Ketepikan kepentingan diri, emosi kita, kebiasaan tradisi yang turun-temurun, ketepikan semuanya. Demi kita mentaati tadi Allah dan Rasul. Lalu yang ketiga, bila sudah ada dalil begitu jelas, tidak hanya kita merujuk ke situ, tapi menerima sepenuhnya. Taslim. Nah, dalam konteks hari ini umumnya diri kita umat Islam belum kafah dalam hal ini. Dalam konteks tadi macam mana nak bertahkim kepada Rasul, hampir tidak ada. Hukum hakam ini kan diketepikan. Nah, kalau kita baca hadis-hadis Rasul pun hanya fadilat-fadilat aja. Fadailul a'mal. Nanti bulan Ramadan macam-macam yang maudhu' dan yang batil kadang-kadang. Barang siapa yang salat tarawih pada malam yang pertama, maka baginya akan mendapatkan gunung sebesar Uhud. Barangkali begitu. Begitulah barang siapa yang mungkin tarawih malam yang kedua, dia akan mendapat pahala sebanyak 70,000 Nabi. Misalnya begitu. Ini tiap tahun diulang. Okay. Jadi kita ya akhi masih jauh realiti umat hari ini. Dan kerja kita masih jauh untuk tafhim, untuk tabyin ya, menjelaskan, menerangkan dan memahamkan umat. Untuk benar-benar beriktisam dengan kitab Allah dan sunnah Nabi. Masih jauh, kerana saya merasakan diri saya itu membesar dalam suasana yang sudah tercemar suasana itu. Saya membesar dalam suasana yang sudah tercemar segala-galanya dalam konteks agama. Jadi saya tidak tahu mana yang genuine agama itu yang dibawa oleh Rasulullah itu. Karena saya membesar dalam agama secara turun-temurun. Ma wajadtu, apa yang saya dapati min abai, dari nenek nenek moyang. Seperti ya, itulah saya membesar. Nah, apa dia ajaran yang sebenarnya dibawa oleh Rasul dalam Al-Quran dan Sunnah? Sama sekali kita tidak tahu. Nah itu, jadi kita sudah tercemar ketika membesar. Nak membersihkan, nak memfilter, filtrasi apa yang sudah tercemar di minda ini, it's not easy. Kalau ada keinginan saja, dia sedar bahawa akal fikirannya sudah tercemar, dia senang. Dia akan berusaha untuk menghilangkan virus-virus itu. Kalau dia sedar bahawa dirinya tercemar. Kalau ada orang yang tidak sedar, macam mana kita nak menyedarkan dia? So, usaha subhanallah kita untuk tafhim, memahamkan manusia tentang keaslian agama Allah yang dibawa oleh Nabi bukan mudah. Seperti saya selalu katakan, kita mesti memberi bayan, idah, penjelasan, penerangan kepada umat. Itu pun sekali lagi banyak masalah. Kami bincang semalam sebentar dengan Dr. Johari. Kita berbincang pengalaman bagaimana keadaan di sana, keadaan di sini. Masing-masing akan ada problem. Taib, ala kulli hal, di hujung ayat yang ke-246, wallahu alimun bil zalimin. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui bil zalimin, tentang orang-orang yang zalim. Nah, siapa yang maksud dengan zalim di sini? Ya, termasuk orang zalim ialah orang yang takhallafu, yang menyalahi perintah Allah Subhanahu wa taala melalui nabinya tadi. Termasuk orang zalim.
Zalim, termasuk zalim ialah melakukan maksiat. Itu termasuk zalim. Zalim kepada diri sendiri, dan zalim kepada Allah, dan zalim kepada diri sendiri atau kepada manusia. Zalim kepada Allah artinya apa dia? Menduakan Allah. Yang paling besar lah, inna syirka la zulmun azim, dalam surah Luqman ayat 13 itu. Okay. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim, wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Itu kezaliman kepada Allah. Surah 31 ayat 13. Sementara zalim pada diri sendiri pun boleh berlaku dengan cara disobedient terhadap Allah dan Rasul. Ketika Adam dan Hawa melanggar larangan Allah dan mereka segera bertaubat kepada Allah, mereka menyadari bahawa mereka telah menzalimi diri mereka sendiri. Dalam surah 7 ayat 23 ya. Ayat 23 itu 27, Anda boleh tengok di situ. Qauluhu ta'ala qala 23 ya. Keduanya berkata, Rabbana zalamna anfusana. Zalamna anfusana. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menganiaya diri kami sendiri. Bagaimana maksudnya? Dengan melanggar larangan Allah, melakukan apa yang ditegah oleh Allah, itu zalim terhadap diri sendiri. Maka tidak ada di antara kita yang tidak menzalimi diri sendiri everyday. Bukan zalim dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa kita umumnya torturing, physical torturing itu zalim. Nah, tapi maksudnya ialah disobedient terhadap Allah, termasuk zalim. Dan zalim terhadap orang lain, mengambil hak orang lain, mencerca orang lain, mencemuh orang lain, itu termasuk zalim. Dalam salah satu di antara hadis qudsi, hadis 40 Nawawi, katanya Rasulullah SAW menceritakan apa yang diwahyukan Allah kepadanya. Allah berfirman, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, inni haramtu dzulma ala nafsi, sesungguhnya aku telah mengharamkan berlaku zalim ke atas diriku, wa haramtuhu alaikum, dan aku haramkan berbuat zalim ke atas diri kamu, fala tazalamu, maka oleh itu jangan kamu saling zalim menzalimi. Hadis yang lain pernah kita baca, al-muslimu akhul muslim, seorang muslim ada saudara pada muslim yang lain, maka la yazlimuhu, jangan menzaliminya, jangan menzalimi dia. Antara lain yang menzalimi itu menjatuhkan marwahnya, mengambil hak dia, mencemuh, mencerca, okay? Mendedahkan aib seorang muslim, itu termasuk perbuatan zalim. Dan orang yang zalim kepada orang lain nanti akan menjadi muflis di akhirat. Na'udzubillah. Ya. Jadi innallaha wallahu alimun bizzalimin. Of course ini bukan sebuah berita, tentu saja Allah Maha mengetahui siapakah di antara mereka yang zalim itu. Nah, maksudnya di sini tadi termasuk yang zalim orang yang pada asalnya beria-ia sangat minta kepada nabi mereka untuk dipilih seorang pemimpin ya untuk berjihad fi sabilillah. Lepas itu mereka disobey Allah. Itulah orang-orang yang zalim. Maka di sini menjadi satu tahdzir atau warning dari Allah kepada manusia umumnya dan kepada pemerintah. Jangan berlaku zalim. Antara lain tadi baik kepada Allah ataupun kepada sesama manusia. Wallahu alimun bizzalimin. Of course bukan sekedar tahu, tetapi orang yang zalim pasti akan mendapat azab dari Allah Subhanahu wa taala kerana kezalimannya itu. Dan keduanya jangan sekali-kali, termasuk ya rakyat ataupun orang ramai, jika mereka menyalahi pemerintah dalam perkara yang bukan maksiat, termasuk zalim terhadap pemerintah. Kita sebagai rakyat diperintah oleh Allah untuk mentaati ulul amri. Ini kan, selama mana mereka
tidak mengajak menyuruh kamu untuk berbuat maksiat terhadap Allah. Itu perintah wajib dari Allah kepada setiap orang mukminin untuk mentaati ulul amri. Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Nah, ulul amri kata Abdullah bin Abbas ni yang pertama ialah ulul amri para ulama. Ini ulul ilmi, orang yang punya ilmu. Yang keduanya para pentadbir ataupun yang mengurus urusan yakni kenegaraan, yakni pemerintah. Itu dua-duanya. Dan menjadi syarat ulul amri ini mesti juga punya ilmu. Ulul amri mesti punya ilmu. Soal itu pada ayat 247 nanti kita akan terangkan lebih lanjut. Nah, antara prasyarat mesti ada bagi ulul amri ialah bastatan fil ilmi wal jism. Maka ini tidak herannya sejak zaman Rasul, para khulafaur rasyidun, kemudian para tabi'in dan selanjutnya, dahulu itu para pemimpin pemerintahan itu juga orang alim. Termasuk kerajaan-kerajaan dunia Melayu, raja-raja dunia Melayu dahulu ada rajanya justru alim. Maka hampir pada setiap istana, mana ada istana ada masjid. Dan kadang-kadang raja itu sendiri jadi rujukan orang ramai dalam hal agama. Di zaman kita abad ke-20 ini mulai berubah. Okay, masjidnya masih tetap ada dalam istana. Okay. Tapi sudah berubah sekarang. Nah, para ulamanya pun sudah berubah. Dahulu umara selalu merujuk kepada ulama. Okay, selalunya dahulu. Sekarang mungkin sudah terbalik. Kenapa dahulu seperti itu? Dahulu para ulama itu tidak makan gaji, antara lain begitu. Maka dia independen, sangat dihormati. Hari ini yang menjadi ulama mungkin pegawai ya, pegawai kerajaan yang digaji. Tentu macam mana dia nak memberikan nasihat. Nah, jadi maka itu akibat ketidakharmonian antara ulama dan umara, maka rakyat yang terkena kesannya. Sehingga hari ini rakyat selalu bingung, sana ke sini, ke sana ke bingung. Siapa yang akan diikuti? Ya Rabb ya Karim. Ini tanda akhir zaman. Jadi sampai sini sajalah. InsyaAllah ayat 47 kita sambung pada masa yang akan datang. Wallahu a'lam. Minggu depan kita mulai hari Rabu ni ada kan? Nah. Ini Rabu yang keberapa ini? Ketiga kita tak ada.